السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما. آمين يا رب العالمين. Sè sami-sami bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bhâdhân kaulâ ta'dhimi, bhâdhân kaulâ cintai. Sadhâjâ para habaib dzurriyyah Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè mereka aropa'aghi sambungan bân dhâddhi jhâlân kaangghuy bhâdhân kaulâ ngaollè parhatiyân dhâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka malar moghâ kalabân apolongnga bhâdhân kaulâ kalabân para habaib dhâddhi jhâlân kaangghuy ngaollè parhatiyân dhâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saèngghâna kalabân hal ka'dinto dhâddhi jhâlân untuk bhâdhân kaulâ ngaollè kautamaan, kamoljâ'ân, bân napa sè èpatoron sareng Allah dâ' ka orèng-orèng sè èkacintai sareng Allah. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ para alim, para ulama, para penyambung lidah Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè masya Allah, sa'at ka'dinto bânnya' para alim, para ulama, para kiyaè sè bhâdhân kaulâ apolong kalabân mereka. Sè kalabân bâdâna mereka aropa'aghi sambunganna bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah. Saèngghâna ka'dinto okoran semma'na bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah. Okoran sambunganna ommat dâ' ka Ghustè Rasulullah. Mèlana sè èkakobâtèrraghi sareng Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem hadisèpon, "La akhafu ala ummati illa tsalatsi khisal, illa tsalatsi khilalin." Dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Engko' ta' kobâtèr dâ' ka ommat kajhâbhâna è dâlem tello' kabâdâ'ân." Sala sèttongnga èngghi ka'dinto manabi bâdâ orèng sè andi' èlmo, manabi bâdâ para ulama, manabi bâdâ para kiyaè, tapè hum la yubalunahu. Mereka ta' memperdulikan dâ' ka para kiyaè. Aponapa? Karna kalabân jhâuna bhâdhân kaulâ dhâri para ulama, nunju'aghi jhâuna bhâdhân kaulâ dhâri Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi ampon jhâu dhâri Ghustè Rasulullah, maka kabhecce'an sè ka'emma sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ? Kamoljâ'ân sè ka'emma sè bhâkal èkaollè sareng bhâdhân kaulâ? Mèlana è sa'at mangkèn Allah madhâddhi bhâdhân kaulâ orèng-orèng sè andi' sambungan dâ' ka ulama, sè aropa'aghi sampongan dâ' ka Ghustè Rasulullah, nèka aropa'aghi sèttong kaontongan sè rajâ. Ampon ma'ruf, ampon onèng sadhâjâ è dâlem hadits. Ghustè Rasulullah ampon adhâbu, "Innallaha idza arada bi abdin khairan," apa napa? Napa lanjutan hadis? "Innallaha idza arada bi abdin khairan yufaqqihhu fid din." Jelas, Allah manabi kasokan kabecce'an dâ' ka kabulâna, Allah madhâddhi orèng ka'dinto faham, ajhâr è dâlem urusan èlmo. Panjhennengngan mangkèn apolong è dâlem ikatan sèttong hal sè nyambhung dâ' ka Ghustè Rasulullah. Bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn apolong neng è dâlem multaqa, è dâlem pertemuan, nyambhung dâ' ka ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Èngghi, nyambhung dâ' ka almarhum pendiri pondhuk ka'dinto, Kyai Habibullah. Insyaallah malar moghâ èsapora sareng Allah, bân insyaallah èparèng sareng Allah tempat sè molja. Maka, kaonèngè sè madhâddhi bhâdhân kaulâ andi' sambhungan akadhi ka'dinto, akadhi ka'dinto è sa'at mangkèn. Panjhennengngan pernah alèngghi, pernah toju', pernah apolong, pernah mèreng dâ' ka beliau, maka kaonèngè sè madhâddhi ka'dinto sadhâjâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aponapa? Nèka nunju'aghi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan untuk aparèng kabecce'an dâ' ka bhâdhân kaulâ. Maka mèlana, ka'dinto ampon jelas ghellâ' èsampèyaghi sareng Kè Latfan ka'dinto. "Kullu sababin wa nasabin munqati'un." Kajhâbhâna, bhân-sabbhân sabâb bân nasab ka'dinto sadhâjâna pegghâ'. "Illa sababi wa nasabi." Maka, bâdâna bhâdhân kaulâ nyambhung dâ' ka para ulama, ka'dinto aropa'aghi sabâb sè dhâddhi sambhungan bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manabi aziarah saos, manabi alèngghi saos, ka'dinto dhâddhi jhâlân untuk nyabâbhâghi bhâdhân kaulâ dhâddhi orèng sè bisa apolong sareng Ghustè Rasulullah. Kadhi ponapa manabi bhâdhân kaulâ sampè' nyambhung èlmo? Ghustè Rasulullah ampon jelas è dâlem hadits. Èngghi? Ampon adhâbu, "Man zara aliman faka'annama zarani, wa man safaha aliman faka'annama safahani, wa man jalasa aliman faka'annama jalasani, wa man jalasani fid dunya kuntu lahu jalisan yaumal qiyamah." Sapa orèng sè aziarah ka sèngko', padâna, sapa orèng sè aziarah dâ' ka ulama, padâna orèng sè aziarah ka sèngko'. Orèng sè asalaman dâ' ka para ulama, padâna orèng sè asalaman bi' sèngko'. Orèng sè toju' bi' para ulama, padâna orèng sè toju' bi' sèngko'. Maka, sapa orèng sè dhâddhi kanca toju'na sèngko' neng è dhunnya? Orèng sè toju' bi' sèngko' neng è dhunnya, maka orèng jârèya bhâkal dhâddhi kanca toju'na sèngko' neng è dâlem kaodi'ân akhèrat. Kamoljâ'ân sè ka'emma, para rabu, sè bhâkal èkaollè èbhândhing kalabân nyambhung dâ' ka para ulama? Kamoljâ'ân sè ka'emma, aponapa? Karna ka'dinto jhâlânna untuk nyambhungnga bhâdhân kaulâ dâ' ka Ghustè Rasulullah. Kamoljâ'ân ka'dinto sadhâjâna. Allah, èngghi, Allah ka'dinto nyipta'aghi nur Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È sa'at Allah Subhanahu wa Ta'ala nyipta'aghi nur Ghustè Rasulullah, ka'dinto Allah nampa'aghiyâ kadhi ponapa Allah cinta bân amoljâ'aghi dâ' ka nur Ghustè Rasulullah. Mèlana pas Allah nyipta'aghi makhluk-makhluk sè laèn. Mèlana napa? È dâlem dhâbu, ulama adhâbu, "Al-kaunu isyarah wa antal maqsud." Bâdâna sè bâdâ ka'dinto isyarat sadhâjâna untuk nunju'aghi kadhi ponapa cintana Allah dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Wa antal maqsud," sè ètojjhu, tojjhuwân utama èngghi ka'dinto Ghustè Rasulullah. Mèlana kamoljâ'ân ka'dinto manabi bhâdhân kaulâ nyambhung dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon ta' lèbât para ulama, lèbât sèra? Mon ta' nyambhung dâ' ka para ulama, bhâdhân kaulâ nyambhungnga ka sèra? Mèlana, ka'dinto para rabu, panjhennengngan onèng para rabu. Kamoljâ'ânna bhâdhân kaulâ, pentingnga bhâdhân kaulâ untuk nyambhung, untuk hadir, untuk apolong sareng para ulama, orèng sè andi' èlmo, sopajâ bhâdhân kaulâ ngaollè èlmo. Onèng Nabi Allah Musa alaihissalam. Nabi, nabi. Bânnè pèra' nabi para rabu. Kalimullah, sè la pon nabi, rasul, kalimullah. Abu-dhâbu langsung sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu. È sa'at atanya dâ' ka, è sa'at èparèng onèng dâ' ka Allah bahwa bâdâ sèttong kabulâna sè èparèng èlmo sareng Allah sè ta' èparèng dâ' ka Nabi Allah Musa alaihissalam. Èngghi ka'dinto Nabi Khidir. Nyarè Nabi Musa. Mangkat Nabi Musa. Nah, sareng santrèna ghemmang lagi, sareng santrèna. Ajhâlân alomampa. Èngghi. Pokokna bhâkal atemmo neng è tempat atemmona duwâ' tasè'. Maka ajhâlân sampè' adhâbu Nabi Musa, "Qala la abrahu hatta ablugha majma'al bahraini au amdiya huquba." Adhâbu Nabi Musa, "Engko' ta' ambuwâ jâ', engko' ta' bhusana jâ'. Sampè' sèngko' dâpa' ka tempat atemmona duwâ' tasè'. Mon enjâ', harus ajhâlân, ajhâlâna walaupun taonan." Nèka nabbhi. Mèlana orèng nyarè èlmo nèka adâ' ambuna. Panjhennengngan ka'dinto kan kabânnya'an alumni, ghi. Tapè bânnè andi' artè alumni pon lastarè, bhunten. Sambung. Pabâdâ hubungan. Aponapa? Karna nèka silsilah. Nèka rantai sè mon bhâdhân kaulâ nyambung para rabu, terros rantai ka'dinto nyambung dâri ghuru ka ghuru, dâri ghuru ka ghuru, sampè' dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon nèka rantai para rabu nyambung, mon èpaghuli sè è bâbâ, maka pastè sè è attas jhughân bhâkal aghuli. Sapanèka jhughân sambungan bhâdhân kaulâ dâ' ka ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ. Maka, masya Allah, bhâdhân kaulâ è sa'at mangkèn èpapolong è dâlem sèttong tempat sè tadâ' laèn tojjhuwânna, sambunganna karna èlmo. Adâ' sè lebbi molja dâri èlmo, para rabu. Sobung sè lebbi utama daripada èlmo. Seandainya bâdâ sè lebbi utama daripada èlmo, maka pastè ka'dinto Allah bhâkal matoron makhluk sè palèng molja karna hal ka'dinto. Tapè ternyata bhunten. Ghustè Rasulullah èpatoron sareng Allah, èotos sareng Allah, dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Innama bu'itstu mu'alliman." Engko' rèya èotos untuk nyampèyaghi èlmo. Ghustè Rasulullah èotos, napa? Untuk nyampèyaghi èlmo. Aponapa? Karna nèka jhâlân ontongnga bhâdhân kaulâ bân jhâlân salameddhâ bhâdhân kaulâ. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Para rabu sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana penting. Penting untuk bhâdhân kaulâ ajâgâ ka'dinto. Penting para rabu mon terro moljâ'â, èngghi? Abâ' mon terro moljâ'â, na' poto terro moljâ'â, keluarga terro moljâ'â, maka kaèmodhi para rabu. Sambung, pasemma' kalabân èlmo. Karna èsto para rabu. Nèka, masya Allah, èngghi, mon ngoladhi alumni, bânnya'. Ngoladhi pangajiyân-pangajiyân bânnya' napa bhunten è ka'dinto? Bânnya'. Bânnya' napa bhunten? Bânnya'. Sè hadir bânnya' napa bhunten? Sè hadir sareng sè ta' hadir abânnya'an kamma? Abânnya'an kamma? Abânnya'an sè ta' hadir. Panjhennengngan onèng, para rabu. Panjhennengngan onèng. Bâdâ penelitian. Nèka ongghuwân. Bâdâ penelitian. Bâdâ penelitian bahwa Indonesia nèka 85% ka'dinto Muslim. Islam, èngghi? 85% ka'dinto Muslim. Panjhennengngan mon ngoladhi pangajiyân neng Indonesia luar biasa, bânnya'. Sè hadir cem-macem bânnya'. Bahkan hol ghi, mon hol ampon. Bânnè pèra' polowan èbu. Atosan èbu, bahkan bâdâ sè sampè' jutaan. Mon akadhi neng è kamma, Martapura kassa'. Èngghi, Guru Ijai kassa' sampè' jutaan, para rabu. Lebbi sajuta sè hadir. Bânnya'. Luar biasa bânnya'. Kèng mon èbhândhing sareng sè ta' hadir, abânnya'an kamma? Èngghi. Dhâddhi, sè orèng ommaddhâ Ghustè Rasulullah sè 85% ka'dinto, sè semma' dâ' ka ulama, sè pernah apangghi sareng para ulama, sè toju' kalabân para ulama, namong 15%. 85-na kamma? Kamma 85-na? Jhâu. Atemmo bhunten. Kennal bhunten. Padahal ponapa? Mereka 85 ka'dinto ommaddhâ Ghustè Rasulullah. Mereka sè 85 ka'dinto, mereka sè èpèkkèrè sareng Ghustè Rasulullah. Mereka sè èarep sareng Ghustè Rasulullah untuk èamba' è labâng sowarghâ sareng Ghustè Rasulullah. Mereka orèng-orèng sè èantos sareng Ghustè Rasulullah è mizan. Mereka orèng-orèng sè èamba' sareng Ghustè Rasulullah è haud, è talagana Ghustè Rasulullah. Aponapa? Karna pangaterrona Ghustè Rasulullah, keinginanna Ghustè Rasulullah. È sa'at toron ayat, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatardha." Napa dhâbuna Ghustè Rasulullah? "Wallahi la ardha wa wahid min ummati finnar." Demi Allah, engko' ta' ridho mon sèttong bhâi dhâri tang ommat jârèya maso' ka dhâlem. Nèka pangaterrona Ghustè Rasulullah. Nèka keinginanna Ghustè Rasulullah. Nèka arebbhânna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ontong orèng sè bisa mewujudkan bân abhânto keinginanna Ghustè Rasulullah. Panjhennengngan sè ampon ajhâr ta'lim è pondhuk ka'dinto otabâ è pondhuk è kamma bisaos, ajhâr èlmo aghâma, maka kaonèngè. Èngghi, PR-ra kita nèka bânnya'. Ghârâbhânna kita ka'dinto bânnya'. Napa? 85% sè ta' semma' dâ' ka ulama. Nèka sè harus èpakennal dâ' ka para ulama. Nèka sè harus èpakennal dâ' ka èlmona Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè harus èpakennal dâ' ka syariatèpon Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Namong, napa sè nyabâbbhâghi bhâdhân kaulâ nèka jhâu dhâri hal ka'dinto sadhâjâ? È dhâlem kètab Manhajus Sawi ka'dinto ècarèta'aghi sèttong carèta. Jhughân è dhâlem, insyaallah, Nasail Ibad jhughân èsebbhuttaghi ka'dinto. Bâdâ sèttong pemuda dhâri Bani Israil sè ka'dinto ampon hafal 40 sunduk, 40 kotak dhâri kètab. È dhâlemmanna kètab Manhajus Sawi nèka èsebbhuttaghi 70. Èngghi? Kètab para rabu, 70 kotak. Mon sakotak sanapa? Panjhennengngan hafal sanapa kètab? Hah? Hafal sanapa kètab? Aqidatul Awam, ghi. Mon ta' hafal Aqidatul Awam, sara ghâllu. Masya Allah. Ghi. Dhâddhi, ka'dinto ampon hafal 40 kotak. Bahkan bâdâ sè nyebbhuttaghi sampè' 70. Tapè ternyata è sa'at hafal ka'dinto, ta' manfaat èlmona. Ta' aghuna èlmona. Akhèrra ponapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto matoron dâ' ka nabbhi sè bâdâ è tempat ka'dinto, bâdâ è zaman ka'dinto, dhâri nabbhi Bani Israil. Pas Allah adhâbu, "Koca' dâ' ka pemuda jârèya, ta' bhâkal amanfaat èlmona kajhâbhâna kalabân tello' parkara." Aponapa? Sè partama dhâbuna Allah, èngghi lèbât nabbhi ka'dinto. "La tuhibbud dunya, fa innaha laisa bidaril mu'min." Nèka ojhân nèka. Nèka ojhân rahmat, kèng buru pastè ghi. Masya Allah, buru dhâri rahmat Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè partama, ka'dinto, ringkes saos. Sè partama, jhâ' cinta dâ' ka dhunnya. Karna saongghuna dhunnya jârèya bânnè tempatta orèng mukmin. Lha nèka para rabu, sè terkadang bhâdhân kaulâ nèka, harus bhâdhân kaulâ sadar. Harus bhâdhân kaulâ sadar. Nèka terkadang sè nyabâbbhâghi bhâdhân kaulâ nèka berrâ'. È dhâlem ngaollè manfaat daripada ilmu. È dhâlem ngamallaghi daripada ilmu. Sè pastè, è dhâlem syariat ka'dinto, èssèna ka'dinto, mon ta' parènta, larangan. Èngghi? Mèlana, "Inna arsalnaka basyiran wa nadhira." Dhâddhi, mon ta' parènta, larangan. Èssè parènta. Nèka lakonè, lakonè, lakonè. Larangan, nèka jhâ' lakonè, nèka jhâuwi, nèka haram, nèka haram. Ah, cuman para rabu, èngghi, Cuman, aponapa terkadang bhâdhân kaulâ nèka manabi ètanya'aghi, berrâ' napa bhunten alakonè parènta? Berrâ' napa bhunten? Berrâ'. Berrâ' napa bhunten ajhâuwi larangan? Lebbi berrâ'. Èngghi? Lebbi berrâ'. Ah. Pertanyaanna, aponapa bhâdhân kaulâ nèka ma' cè' berrâ'na è dâlem alakonè parènta, otabâ sangat berrâ' è dâlem ajhâuwi larangan? Jawabanna sèttong, para rabu. Aponapa? Karna bhâdhân kaulâ ka'dinto kalèro è dâlem nyarè tojjhuwânna odi' bhâdhân kaulâ. Kaulâ atanya'a, mon jân-ojân nga' nèka, mon jân-ojân nga' nèka, kalowar, èngghi, kalowar ka adâ'ân nyarè nasè' ghuring, berrâ' napa bhunten? Berrâ' napa bhunten? Berrâ'. Kèng mon teppa' binè ngandung, pas teppa' ngèdhâm, mènta, teppa' jân-ojân, lem-malem polè, pas petteng lampu, mènta nasè' ghuring, mangkat napa bhunten? Aponapa? Cinta, èngghi. Tojjhuwânna napa? Masenneng binè. Napa? Tako' ca'èpon mon ta' èparèng jâgiyân ana'na ajhâilân. Èngghi, kan? Èngghi. Aponapa? Karna tojjhuwânna. Loh, aponapa bhâdhân kaulâ nèka ma' cè' berrâ'na untuk alaksana'aghi parèntana Allah? Padahal tadâ' sèttong parènta sè èparènta sareng Allah kajhâbhâna pas sè abhâkta kabhecce'an dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bân tadâ' sèttong larangan sè èlarang sareng Allah kajhâbhâna pas sè è dâlemmanna hal ka'dinto abhâkta modarrat dâ' ka bhâdhân kaulâ. Aponapa? Karna tojjhuwân bhâdhân kaulâ ampon kalèro. Mèlana nèka sè harus èpateppa' sareng bhâdhân kaulâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala madhâddhi Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam conto dâ' ka bhâdhân kaulâ. Terkadang abâ' berrâ'. Èngghi, ghellâ' ca'èpon napa, ca'èpon Kè Latfan, èngghi, ngangghuy sello', ngangghuy surban, ka'dinto ghânjhârân rajâ. Ngangghuy siwak. Èngghi, ghânjhârân. Kamma torè, sanapa orèng sè bâdâ siwak è kantongnga? Sè bâdâ roko', bâdâ ghi? Kamma sè sunnah? Hah? Èngghi. Berrâ', siwak sabigi, roko' sabungkos èssè 20. Kamma sè berrâ'? Aponapa? Karna pandanganna, nyaman mon bâdâ. Napa polè lep-cellep nga' mangkèn, èngghi? Mèrengngaghi ceramah, Habib acaca, èngghi? Sè è bâbâ nyaman bi' roko'na. Masya Allah. Loh, berrâ'. Padahal napa jelas Allah adhâbu, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi." Jelas. Tapè napa dhâbuna Allah? "Liman kana yarjullah wal yaumal." Sè bisa madhâddhi Ghustè Rasulullah ka'dinto conto, orèng sè ngarep è dâlem odi'na, è dâlem tojjhuwânna, ngarep kamoljâ'ân è ajunanèpon Allah. Ngarep kautamaan è ajunanèpon Allah. Ka'dinto sè bisa. Nèka bhâdhân kaulâ sè sala tojjhuwân. Napa? Odi'na bhâdhân kaulâ napa? Paddhâng pon urusan dhunnya. Mèlana, ghellâ' sè partama, jhâ' cinta. "La tuhibbud dunya fa innaha laisa bidaril mu'min." Bânnè tempatta orèng mukmin. Aponapa? Sasenneng-sennengnga orèng neng è dhunnya para rabu, sakejjhâ'. Sanè'mat-nè'maddhâ kanè'madhân neng è dhunnya, abit napa bhunten? Napa sè palèng nè'mat è dhunnya? Onèng, ghi? Ghellâ', nèka kèla, Tuhan. Abit napa sakejjhâ'? Ghi. Sakejjhâ'. Dhâddhi ka'dinto para rabu. Nè'mat neng è dhunnya ka'dinto sakejjhâ'. Èngghi. Masya Allah. Adâ' carètana nè'mat neng è dhunnya para rabu. Aponapa? Karna ambu sossa ghâllu. Èngghi, ambu sossa. Mèlana ta' nè'mat. Conto, adhâ'âr, saè napa bhunten? Ghellâ' kaulâ adhâ'âr saè para rabu. Nasè' mandi. Èngghi. Bâdâ ajâmma, bâdâ anu. Kèng dân kaulâ sè adhâ'âr pèra' 5 mennit. Ta' nyaman para rabu pas masa' bânnya' Habib dhâ'âr kan ta' korang saè. Èngghi. Dhâddhi adhâ'âr cokop 5 mennit èngghi. Mon bânnya' ghâllu korang saè, Bu. Masih ya bi' kabbhi kan nga' ghânèka. 5 mennit adhâ'âr para rabu. Kèng coba tanya'aghi sè amassa', sanapa jhâm? Torè sanapa jhâm? Nè'matta sanapa? Sakejjhâ' para rabu. Iyâ, dâ'na kompor sanapa jhâm? Ana' ghânèka. Dhâddhi nèka. Mèlana nèka sè marosak. Panjhennengngan onèng para rabu. Nèka panyakè'na para rabu. Nèka panyakè'na. Panjhennengngan onèng. Lambâ'. Rahib-rahib Yahudi sabellum èotosa Ghustè Rasulullah, napa mereka ta' yakin dâ' ka Ghustè Rasulullah? Yakin. Napa mereka ta' iman dâ' ka Ghustè Rasulullah? Mereka iman. Bahkan mereka ngaonèngè sifatta Ghustè Rasulullah. Sampè' èdhâbuwâghi sareng Allah è dâlem Al-Qur'an, "Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum." Bahkan sebelum èotosa Ghustè Rasulullah, "Wa kanu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru." Mereka nyo'on partolongan dâ' ka Allah. Onèng bahwa nèka bhâkal dâteng makhluk sè palèng molja, nabbhi sè terakhir, Ghustè Rasulullah. Yastaftihuna, nyo'on partolongan, "Ya Allah, kalabân berkaddhâ nabbhi akhir zaman, ya Allah, pamennangngaghi è dâlem aperrang." Èpamennang sareng Allah. Yakin mereka. Tapè è sa'at ponapa para rabu? Mereka ngarep bahwa nabbhi sè terakhir ka'dinto dâri golonganna mereka. Tapè ternyata napa? Punten. Allah nyipta'aghi otabâ madhâddhi nabbhi sè terakhir ka'dinto dâri golonganna orèng Arab. Maka mereka tako'. Mereka kobâtèr napa sè èkaollè è dâlem urusan dhunnya, dâri jizyah, dâri kamoljâ'ân ka'dinto èlang. Sehingga napa? Napa dhâddhina? Walaupun mereka sabellumma parcajâ, walaupun mereka sabellumma ngaonèngè akan sifatta Ghustè Rasulullah bân kebenaran Ghustè Rasulullah, mereka ta' endâ' iman. Bânnè pèra' ta' endâ' iman. Èngghi, bahkan sampè' kètabbhâ èobâ. Aponapa? Karena tako' èlangnga è dâlem urusan dhunnya. Nèka para rabu. Mèlana, ka'dinto panyakè'na. Nèka sè harus èsabâ' nèng è dâlem atè bhâdhân kaulâ. Niyaddhân bhâdhân kaulâ. Tojjhuwân è dâlem odi' bhâdhân kaulâ. Aponapa? Èngghi. Bahwa tojjhuwân odi' bhâdhân kaulâ èngghi ka'dinto kaangghuy kaodi'ân sè saongghuna èngghi ka'dinto kaodi'ân akhèrat. Nomor dua, èngghi. Dhâbuna Allah, wahyuna Allah sè èpatoron lèbât Nabbhi ka'dinto. Jhâ' akanca dâ' ka sètan. Karena saongghuna sètan jârèya bânnè kancana orèng mukmin. Èngghi? Aponapa? Ka'dinto para rabu, èngghi? Pentingnga bhâdhân kaulâ è dâlem ajâgâ èlmo. Èngghi. Mèlana aponapa ma' parlo bâdâ salalu sambhungan dâ' ka ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ? Aponapa? Karna sadar otabâ bhunten, bhâdhân kaulâ nèka para rabu. Mon abâ' ka'dinto ta' kowat. Mon abâ' ka'dinto ta' kowat para rabu, maka bisa-bisa kalabân apolongnga bhâdhân kaulâ nèka bisa ngobâ dâri sè saè dhâddhi ka sè ta' saè. Dâri sè bhâghus sampè' dâ' ka sè ta' bhâghus. Aponapa? Karna sabâb salalu apolong kalabân hal-hal sè ta' bhâghus. Panjhennengngan terro onènga para rabu, kadhi ponapa efekka, otabâ kadhi ponapa luar biasana efek daripada apolong. Mèlana, è dâlem manabi apolong akadhi ka'dinto, è dâlem kabhecce'an ka'dinto, saè. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas adhâbu, "Al-khair wasy-syarr makhbu'ani fin nas." Kabhecce'an bân kajhubâ'ân ka'dinto nèka tersimpan è dâlem bâ'-abâ'ân. È dâlem dhiri bhâdhân kaulâ nèka sadhâjâna andi' kecenderungan untuk alako bhâghus, untuk alako jhubâ'. Manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto apolong kalabân orèng sè alako bhâghus, maka bhâkal ghâmpang bhâdhân kaulâ untuk alako bhâghus. Manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto apolong kalabân orèng sè alako jhubâ', maka bhâkal ghâmpang bhâdhân kaulâ untuk alako jhubâ'. Walaupun bhâdhân kaulâ ta' kasokan. Awalla. Conto ghâmpang, panjhennengngan. Panjhennengngan pernah maso' ka WC umum? È kamma? È pasar, è terminal, èngghi? Kadhi ponapa? Pengharumma. Mantap, èngghi? Mokka' labâng kadhi ponapa? Buh, nguap. Èngghi? Saè napa bhunten? Terro maso'an napa terro buruwâ? Hah? Èmo' kan, ghi? Terro maso'a kèng masya Allah. Terro buruwâ kèng sakè' tabu'. Ghâgghârâ napa? Èpaksa maso'. Saèngghâna maso' ka'dinto, maso' ka WC ghellâ', akatotop ka'dinto. Èngghi, sè nyamana ghârighi' ka'dinto, notopi dâ' ka èlong. Empon, ètotop para rabu. Saporana, èngghi, nèngkong dân kaulâ, saporana, nèngkong dân kaulâ. Ma' mo-temmo, sè nyamana ghârighi' ghellâ', tanang ghellâ', sè mènco' ka èlong, pas ocol. Leppas. Èngghi napa bhunten? Ra-kèra kaulâ atanya, pengharumma aobâ napa bhunten? Aobâ napa bhunten? Hah? Ta' aobâ bhunten. Tapè aponapa ma' laju biyasa sè ghellâ' mènco' èlong mangkèn pas èocol? Aponapa? Akor. Karena akor dân kaulâ pon maso' ka dâlem ta' abit, ta' osa ngantos 10 menit. Belum 5 menit, èngghi. Belum 5 menit pas akor laju nyaman. Kalowar, sobung molè. Lha kan ngaghâ nèka, artèna aponapa? Bhâdhân kaulâ apolong sareng orèng beccè', orèng saè, sakonè' bânnya', bhâkal abhâkta kabecce'an dâ' ka bhâdhân kaulâ. Bhâdhân kaulâ biyasa apolong kalabân orèng-orèng sè ta' saè, orèng-orèng ahli maksiat. Èngghi, orèng-orèng sè lebur alako dhusa. Noro' apolong, ghun noro' apolong. Sakonè' bânnya' bhâkal abhâkta bhâdhân kaulâ onto' semma' dâ' ka hal ka'dinto. Mèlana nèka pentingnga. Onto' ajâgâ ka'dinto. Ta' osa pot-rèpot para rabu. Conto sè palèng ghâmpang, coba kaèmodhi panjhennengngan lambâ' è sa'at mondhuk. Èngghi? Mon pon apolong sè biyasa ru-buru kassa'. Kadhi ponapa ra-kèra? Kaulâ pernah mondhuk jhughân kaulâ, èngghi? Apolong sè biyasa aroko', kadhi ponapa? Empon. Èngghi. Apolong sè biyasa mon malem, èngghi. Masya Allah. Èngghi, ngaènga' sakonè' kadhâ' lagi. Tapè dhigghâl nyamana santrè ghi, bâdâ nakella sakonè' ghi paleppa, kan ngaghâ nèka. Kèng jhâ' nya'. Masya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer tello' para rabu. Sè nomer tello' èngghi ka'dinto, "La tu'dzin nas, fa innahu laisa bi hirfatil mu'min." Bâ'na jhâ' lèbâr aghungghu dâ' ka manossa. Karna jârèya bânnè akhlakka orèng mu'min. Aponapa? Orèng andi' èlmo nèka harus èkasareng kalabân akhlak sè bhâghus. Mon bhâdhân kaulâ ngarep terro ollèya manfaat daripada èlmo, maka bhârengngè èlmo ka'dinto kalabân akhlak sè bhâghus. Akhlak sè beccè' ka'dinto aropa'aghi parkara sè harus èkaandi' sareng thalibul ilm. Mèlana saporana orèng ka'dinto para rabu dhâddhi orèng sè thalibul ilm. Ka'dinto sèttong kamoljâ'ân. Sèttong kautamaan sè luar biasa, tapè kaèmodhi para rabu. Orèng sè nyarè èlmo nèka, èngghi, santrè, bhindhârâ ka'dinto, èngghi, nèka andi' kawâjibhân onto' ajâgâ kamoljâ'ân èlmo. Akadhiyâ para ulama andi' kawâjibhân kaangghuy ajâgâ kamoljâ'ân daripada èlmo. Èngghi para rabu. È dâlem kètab Adabut Ta'limul Muta'allim ka'dinto èsebbhuttaghi bahwa orèng sè ajhâr èlmo ka'dinto ta' kèngèng onto' toju' neng è pèngghir lorong, adhâ'âr neng è pèngghir lorong. Pertanyaanna, aponapa? Hokomma ponapa? Mon ètanya'aghi aponapa hokomma? Bhunten, hokomma ta' ponapa. Secara hokom, ta' ponapa. Èngghi mon alèk-lèrèghân laèn polè. Èngghi kan? Secara hokom ta' ponapa. Tapè napa? È ka'dinto mereka andi' kawâjibhân onto' ajâgâ kamoljâ'ân daripada èlmo. Aponapa? Karna èlmo ka'dinto sè bhâkal nyambhung dâ' ka Ghustè Rasulullah. Sadhâjâ sè hubunganna kalabân Ghustè Rasulullah wajib èjâgâ kamoljâ'ânna. Wajib èjâgâ kamoljâ'ânna. Dhâddhi ghellâ', orèng sè andi' sabâb, orèng sè andi' nasab, nèka wajib ajâgâ kamoljâ'ânna. Saporana wajib ajâgâ kamoljâ'ânna. Mèlana Habib Abu Bakar Assegaf ka'dinto adhâbu, saporana nèka ollè anu, orèng sè pertama kali harus cinta dâ' ka habaib, èngghi ka habaib dhibi'. Apa napa? Karena mereka èparèng sareng Allah nasab, mereka harus ajâgâ kamoljâ'ân daripada nasab. Sapanèka jhughân, orèng sè andi' sabâb èlmo, maka harus ajâgâ kamoljâ'ân daripada sabâb ka'dinto. È dâlem kètab Taharatul Qalb ka'dinto èsebbhuttaghi para rabu tentang parkara-parkara sè aropa'aghi parkara sè nyabâbbhâghi dhusa kènè' bisa dhâddhi dhusa rajâ. Di antarana èngghi ka'dinto manabi dhusa kènè' ka'dinto èlakonè kalabân orèng sè ètoro' kalabân orèng laèn. Dhusa kènè' ka'dinto bisa dhâddhi dhusa rajâ. Èngghi, dhusa kènè' èlakonè sareng orèng sè ètoro'. Apa napa? Karena mon orèng ètoro' para rabu, pas ètangalè, "Oh, nèka saporana ustadda nga' nèka. Oh, nèka kiyaèna nga' nèka. Oh, nèka santrèna nga' nèka." Ustadda bânnè nga' nèka nèka. Oh, santrèna ta' ponapa, napa polè kaulâ sè ta' pernah nyantrè. Dhâmilana, nèka para rabu, èngghi sè harus bhâdhân kaulâ andi' è dâlem mabhâghus èlmo bân è dâlem madhâddhi jhâlân èlmona bhâdhân kaulâ sè amanfaat, èngghi ka'dinto kalabân akhlak sè beccè'. Akhlak sè saè. Akhlak sè nyonto dâ' ka akhlakka Ghustè Rasulullah. Mèlana penting bhâdhân kaulâ untuk ajâgâ akhlak ka'dinto. Penting bhâdhân kaulâ untuk ajâgâ akhlak sè nyonto dâ' ka akhlakèpon Ghustè Rasulullah. Mèlana ontong orèng sè ajhâr dâ' ka sèttong mu'allim sè bisa nyontowaghi akhlak sè beccè'. Insyaallah. Panjhennengngan ampon onèng kadhi ponapa akhlakka Kè Habib. Masyaallah, beliau tawadhu, beliau alim, walaupun alim ka'dinto tawadhu. Sèra sè èconto sareng bhâdhân kaulâ. Karena napa? Akhlak ka'dinto sè èconto. Sahabat ka'dinto aropa'aghi orèng-orèng sè dhâddhi santrèna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâna mereka orèng-orèng sè ètoro' sareng bhâdhân kaulâ. Ashabi kan nujum. Ghustè Rasulullah sampè' nyebbhuttaghi, "Sahabatta sèngko' jârèya padâna bintang." È dimma bhâi bâ'na nyonto dâri para sahabat, maka conto, maka bâ'na bhâkal ngaollè pètodhu. Sahabat ka'dinto, èngghi, ètoro' sareng bhâdhân kaulâ. Apa napa? Karena mereka orèng-orèng sè ngaollè tarbiyah langsung. Apa napa? Ngolatè Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka nèka sè ètoro'. Akadhi è dâlem kètab Muhammad Insanul Kamil sè ètolès sareng Abuya Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki, èsebbhuttaghi bahwa Rasulullah ka'dinto aropa'aghi orèng sè selalu manampa', selalu manampa' è dâlem duwâ' parkara. Apa napa? Pertama, èngghi ka'dinto è dâlemmanna è sa'at beliau asosoccè è bâkto tengnga malem. Nomor dua, è dâlemmanna sandhekka. Rasulullah nèka selalu manampa' dâ' ka para sahabat. È sa'at beliau ka'dinto asosoccè, awudu è sa'at tengnga. Saèngghâna napa? Para sahabat ka'dinto sadhâjâ para rabu, è sa'at sabellumma sobbhu ka'dinto ampon abhungo bân ampon asojud dâ' ka Allah. Nèka sahabat, èngghi. Sahabat para rabu. Saèngghâna ta' heran sahabat ka'dinto, Sayyidina Ali nèka, è zaman tabi'in, è zamanna beliau, artèna ampon sahabat ampon bânnya' tadâ', karè sabâgiyân tabi'in sè bânnya'. Ka'dinto beliau adhâbu, lambâ' è zaman sahabat, mereka asolat sobbhu kalabân bâdâ bekkas molar dâ' ka Allah è sa'at asojud è tengnga malem. Sementara kalian, bâ'na rèya kabbhi, bânnya' asojud è bâkto solat sobbhu ghi' bâdâ bekkassa buru jâgâ tèdung. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Kaulâ andi' kanca para rabu. Allahummaghfir lahu, buru-buru sèdhâ ollè sataonan. Ka'dinto andi' kanca, acarèta ka kadhun kaulâ. Kaulâ nèka heran. Apa napa? Kaulâ heran, nèka pottrana kaulâ, ca'èpon è pondhuk jâgâ malem, tengnga malem, jâgâ. Ma' nèka sampè' ka compo' tadâ'. Èngghi, bânnè pèra' jâgâ, bânnè pèra' sobbhuna, èngghi, bânnè pèra' tahajjudda sè tadâ', sobbhuna ta' kèthas. Kaulâ atanya, engkèn ghâllu. Empèyan kor sanapa sobbhuna? Èngghi padâ. Artèna napa? Sobbhuna padâ 5.30. Tella-tella sakonè' pon tèra. Kaulâ mator, èngghi. Empèyan pottrana bâdâ è pondhuk kol 3 jâgâ, nangalè ca-kancana kakabbhi mangkat ka jeddhing, awudu. Ustadda pon siap neng è mosolla, neng è masjid. Ah, nèka. Sampè' ka compo', kol 3 jâgâ, lè-tolèyan masih petteng. Nangalè rèng seppona ghi' malekko'. Èngghi. Rèng seppo binè'na ghi' ta' padâ bhâi. Tarètanna, cung-ranyèngan. Ghâgghâr apa napa? Ghi' tèdung polè. Tèdung polè. Lah, mèlana nèka sè penting. Untuk bhâdhân kaulâ bisa dhâddhi conto. Ommat mangkèn nèka kakorangan conto. Na'-kana', pottra bhâdhân kaulâ mangkèn kakorangan conto sè untuk ètèro. Aponapa sabâb? Karna sadar otabâ bhunten, mangkèn rèng towana para rabu nyabâ' pottrana è adâ'na TV, èpaconto ka TV. Nyabâ' pottrana è adâ'na HP, napa sè èconto HP? Èngghi napa bhunten? Èngghi. Sèngkèna ta' sadar para rabu. Èngghi. Mèlana, nèka pentingnga bhâdhân kaulâ. Untuk sopajâ mèlana. Aponapa manfaatta orèng ka'dinto untuk andi' akhlak sè beccè'? Untuk abâ' dhibi' amanfaat, bahkan untuk orèng laèn jhughân bhâkal abhâkta manfaat. Saka'dinto para rabu, karna nèka pon ceramah ketiga nèka. Ghellâ' bânnè sambutan nèka, ceramah sadhâjâ nèka pon ceramah ketiga, ghân kaulâ nambâi, malar moghâ dhâddhiyâ manfaat, insyaallah. Bân malar moghâ, insyaallah, kalabân majelis ka'dinto, kalabân pertemuan ka'dinto dhâddhi jhâlân sambhungnga abâ' dâ' ka ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ, insyaallah. Saèngghâna ka'dinto dhâddhi jhâlân kaangghuy sambhunganna abâ' dâ' ka Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bân insyaallah bhâdhân kaulâ kalowar dâri majelis ka'dinto sadhâjâna ngaollè barokah ghuru bhâdhân kaulâ. Mon panjhennengngan para rabu apolong akadhi ka'dinto, èngghi, panjhennengngan apolong akadhi ka'dinto. Apolong akadhi ka'dinto. È dhâlemmanna majelis akadhi ka'dinto kaangghuy ghuru bhâdhân kaulâ, kaangghuy mabhunga ghuru, kaangghuy masennang ghuru. Panjhennengngan masennang orèng para rabu. Masennang orèng nèka ghânjhârânna rajâ. Napa polè masennang rèng towa? Ghuru kan rèng towa. Aba'uka? Jelas pon ghellâ'. Ghuru nèka rèng towa. Mon panjhennengngan masennang orèng, Allah aberri' bâlessan sè rajâ. Napa polè masennang rèng seppo? Napa polè masennang ghuru? Maka insyaallah, malar moghâ kalabân kasennengngan ka'dinto. Insyaallah. Èngghi, rona, èngghi, orèng-orèng mukmin, rona bâli ka'dinto bisa ngoladhi. Èngghi, "I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Dhâbuna Allah, "Alako bâ'na, karna bhâkal ngabâs dâ' ka amalla bâ'na." Allah, Rasulullah, bân orèng-orèng mukmin. Insyaallah, ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ, insyaallah ngoladhi bhâdhân kaulâ, bân insyaallah mereka bhunga dâ' ka bhâdhân kaulâ. Insyaallah bân utamana, èngghi ka'dinto Ghustè Rasulullah bhunga bân bangga dâ' ka bhâdhân kaulâ. Saèngghâna kalabân hal ka'dinto, mon pon bhâdhân kaulâ masennang Ghustè Rasulullah, mon pon bhâdhân kaulâ majembhâr Ghustè Rasulullah, ta' osa kobâtèr para rabu. Ghustè Rasulullah adhâbu, "Ana khairu mukafin man ahsana ila ahadin wa lam yukafihu fa ana ukafi yaumal qiyamah." Engko' rèya orèng-orèng sè palèng bhâghus untuk aberri' bâlessan. Sapa orèng sè alako bhâghus ka orèng laèn? Ka orèng laèn, saos. Panèka Ghustè Rasulullah. Ka orèng laèn, ta' èbâles bi' orèng jârèya. Engko' sè bhâkal abâles. Mon mabhunga orèng, mon masennang orèng, mon alako bhâghus ka orèng, Ghustè Rasulullah sè abâles. Napa polè manabi masennang Ghustè Rasulullah. Napa polè manabi mabhunga Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto para rabu, malar moghâ dhâddhi manfaat. Korang lebbina nyo'ona sapora, hadza ma aqulu lakum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.